competí en el cuarto concurso de los Amigos del Caballo Peruano de Paso, en el Zambambayas de La Joya. Este concurso muy lindo, como podrás ver, con mucho público, con un marco maravilloso como es aquí el Campo Albergo, con un clima muy, muy, muy agradable también que nos acompaña. Muy contentos de estar aquí. Este concurso se está desarrollando en el Campo Albergo Zambambayas los días 16 y 17 de marzo del 2024. Tenemos 130 ejemplares inscritos. Se está desarrollando en forma impecable cada categoría. Estamos muy satisfechos. El día de ayer, 16, ha sido un gran día. Hemos tenido participación de muchos caballos, de muchas yeguas, así, yeguas y capones. Hemos tenido en la tarde un compartir, una parrillada, música con amigos, con el grupo 3E, en este gran lugar que es el Campo Albergo Zambambayas. Esperamos que este lindo concurso, que está siendo juzgado por el juez oficial enviado por la Asociación Nacional de Criadores y Propietarios del Caballo Peruano de Paso del Perú, el señor Eduardo Friso Montes, quien está actuando de forma impecable en su juzgamiento. Bueno, hemos tenido un lindo concurso con buenos caballos, categorías bastante de buena participación, todas en macho, siempre hay menos, pero han habido buenos caballos por cada categoría. Y en general, buenos campeones, buenos ganadores, bastantes criadores, hay nuevos o gente que en los últimos años está concursando y hay un gran futuro a toda esta zona de Arequipa. Chete refinado del señor Mauricio Quiroz Peralta, campeón de campeonas hembra, AGA Monet, del señor Atahualpa Gamarra Andreu, y campeón de campeones macho, ERM Don Dinero, del doctor Adolfo Rómulo Javier Morán Vázquez. Igualmente agradecemos a todo el equipo que hace posible que este concurso se lleve de la mejor manera, con beneplácito y sobre todo está hecho con cariño para que todos vengan a disfrutar dos días de fiesta con nosotros en este cuarto concurso. Tengo el orgullo de ser peruano y soy feliz de haber nacido en esta hermosa... Estamos en Arequipa, en el cuarto concurso de los Amigos del Caballo Peruano de Paso, aquí en La Joya Arequipa, disfrutando de la afición de esta parte del país, que es grande, es enorme, y además la crianza que tienen de manera correcta, que ha sacado grandes ejemplares que hemos podido ver ahora en el Campeón de Campeones, nos hace sentir muchísimo más orgullosos de nuestra raza de caballos, que es nuestro caballo peruano de paso. No hay más que decir que la alegría de ver que en todas partes del Perú y del mundo se cría una raza tan bella, tan suave y que nos llena de pasión y afición. Señor del Arenal, amo de la distancia, ese tu taconear, alegre y jarana. Bueno, este es el primer, efectivamente es el primer concurso que me toca a mí como presidente. Vamos a seguir haciendo concursos. El próximo año tenemos planeado también hacer un concurso en Mejía por primera vez, en la playa. Y el proyecto más importante que tenemos es la construcción de nuestro campo para la crianza de caballos en el Cural, en Arequipa, en un terreno que ya hemos comprado de 5 hectáreas y donde vamos a tener pues un pequeño mamacona, donde vamos a tener nuestras cuadras, nuestros caballos, nuestro lugar, cancha para los concursos y todo eso. Chacatacatán, tacatán, marca tu paso llano, que el chalán criollo le imprime al caminar. Bueno, no me queda más que felicitar por estos tres magníficos campeones y declarar la clausura del concurso de acá de La Joya. Muchas gracias. Perfeccionando a la par su andar de paso peruano. Aprovecho para invitarlos al próximo concurso que vamos a tener en agosto, el concurso Fiesta de Arequipa. Y también para todas las actividades que venimos haciendo mes a mes, tenemos siempre cabalgatas, pueden comunicarse con nosotros en nuestras redes para participar de las actividades que venimos haciendo como Asociación Chilina. ¿Por qué me dejaste aquí
sea cuño y garúe, me acurrucaré a tu espalda bajo tu poncho de lino y en las cintas del sombrero quiero ver los amancaes que recoja para ti cuando a la grupa me lleves de ese tu sueño logrado, de tu caballo de paso, aquel del paso peruano.